Аммаҕа СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Республика Духовнаһын Академиятын академика Баһылай Харысхал 65 сааһыгар аналлаах айар киэһэтэ буолан ааста. Василий Егоровичка бу күн кини сүгүрүйээччилэрэ, доҕотторо сылаас истиҥ тылларын анаатылар. Дойдутун Амматын историческай кэмин, дьонун-сэргэтин дьылҕаларын чинчийбит, ону барытын сурукка-бичиккэ киллэрэн, киэҥ араҥаҕа таһаарбыт киһинэн Баһылай Харысхалы билинэбит. Кини көҕүлээһининэн оройуоҥҥа гражданскай, Аҕа дойду сэриилэрин кыттыылаахтарыгар өйдөбүнньүк бэлиэлэр, пааматынньыктар сөргүтүлүннүлэр. Биир дойдулаахпыт биллиилээх суруйааччы, драматург, прозаик, чинчийээччи билигин да айа-тута, суруйа сылдьарыттан үөрэбит, киэн туттабыт. Балачча уһуннуктан олохпун барытын анаабыт үлэм буолана саха туга интеллигенциятын историята. Сэрии сылларыгар саха дьонун хоргуйуттан быыһаабыт, чахчы даҕаны улахан халайааччы Илья Егорович Винокуров диэн олорон ааспыта. Ол киһи туһунан бу олунньуйга спектакль тахсыахтаах. История чахчыларыгар олоҕуран айбыт, суруйбут айымньылара Саха театрын сыанатыгар туран көрөөччү биһирэбилин ылыан ылаллар. Кини үрдээх үтүмэн норуотун тирэхтээх оҥорор туһугар, норуот, саха норуота бэйэтин бэйэтэ ытыктанарын туһугар, бэйэтин историятын билэрин туһугар үрдээх элбэҕи оҥорбут киһи буолар. Баһылай Харысхал 65 сааһын бэлиэтиир дьоро күнүгэр бииргэ үөрэммит доҕотторо олус үөрэн-долгуйан туран кытыннылар. Дойдутун төлөннөөх патриота Баһылай Харысхал инникитин да чинчийэр, айар үлэтэ арыллан, дьыллар быыстарын ситимнии турдун. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.